Kumno perlok bero, saya sisen pat ngapriang sunggup hai pi, syakane ka channel jonga khasi tarka. Ta minta sengi shet no dakani ka Doh Sniang badu Pashor. Hau kiu ngala shim pneng kendiat, tu uni pada upiat uwe ubang ngala shu grind mo, te pilapan shu teliat ru. Ngai lang uni run suns ingru uni ru shisha modrit uba ngala dep grind. Saking bahai kini haduk bakan dala ja katu kajing sma immo. Te kani kala along. Te minta pada ngan aishun rai kendian. Pi ai lang buat usamken ru da pi kwa pam samken da pim kwa pam samken nai ai. Nga ai tang shteng shamoy ni samken sang mo. Te pila ban ai ru samken im ru. King tang shipang nama bayo ka ingmo tu shin rai te ka dingala pen rit lupa hi. Te kani ka do ka bangala dep sign. Te ngala tep nam tu ta king biang shipang. Hadu bakan dala rengat bahatu ka te saai melu. Te ibe tu kamat mi tu ka do. Te kani ngan tam no shipang mo. Pe hang ni ngan pin kani kala rengat lut tu ka do. Ngal ayo sok marit sting shamai. Te pila ban ayo tu dhania powder ru nama tu ru bapin perja ya ka po lele re. Te da pila ban grind hilew tu dhania powder ba bahaba da pila ban shup teliat ru. Te hang ni pade ngan ai kat bakan kani ang ai siklat ke bahe. Te fi saya antat hi ke mo. Pe kani kala rengat ke ketu ka ba ngala the siklat kala rengat. Uni Pashor ngala dep portrait ngala pen khoi bha kumne. Te mentang nganum ai shu hi kamat da te katu hi ka Pashor hi mo. Ten dapat kendangi dan kam tingin saya ai shu dam dan kam tenai ai shu labiang. Pikani kala along dan penifi tu Pashor la ne. Tekani kala along dan kam ban ai shu. Kau boleh sibun bapilai pe ikan ke video. Semua hal like, subscribe, but share.